Nah, pusat kan. langsung monorok jotono semanka mochini takuk anando hari jamatia kai ang jibo phaijak tai chini takuk okra anando hari bai chung kok sai tongo tai bini yakung rok bok sauje tabuk kita to hamka agin sai to onek improve ongja kini sao phaidi chung sung nai gana bonono chung kok khane nai gana ko bahai kaka nini bahai nini yakung rok kodo komi ka tabuk kisa suk Agen isale pisa komela ha bahar pisa ekulo ha nime hoyo no ke asal nuta ani omuta jora u yathei hike kete tiro suba ma ba ni sa oro su jora anga tha kai kaka nono parani boro rok kai ba yang ni chuba su busur man khana je prasa sengkrak mothani bade tai para rong ni busur man khana para ni sini ni sar hamna sar hazar para boro rok khang basa kai account rok busur ang rok dakhana एकाउन्न सारा 5,000 मान है एकाउन्न kai nono poila bo to ti prasa sengkrak motharok nono poila busur ang dipe kya 20,000 होगा acha kai tini to chung haina hai pheka tini ti prasa sengkrak mothani taraf se nono chung yang rang ya phaka bisat teka nung lukui tung tabuk kai tabuk tai busur rang ya phana nono chung 10,000 rang ya phaka nung ma khana bele 10,000 rang जानकारी kita kai chung chini mothani taraf je kha kayo nini je phama je buskang ni samu bo kaham nung gano hai khai nung tom ko kasamu chung chini ti prasa sengkrak mothani borong no jotono borona jotono angna ko chinti pra sani singkra motha bororo hai ke joto naikang ke batekcha kaham kamu boro to wisitau ang su jora ang boro to ya ke to ta hutang kamu sai mali ata hai kamu tu asu ta acha kai hambai takuk no chung nugui to gondor jotono sini takuk anando hari chung jotono kha khambai bono chung hambar hete phemani kai chung jotono pratna khane ishwar bhagwan thani hambano bini yakung daktono hambana ne chini mothani taraf se chung pratna khainai ishwar ni thani bhagwan ni thani enga phaire chung bin logi tongnai je poila ni simme je borom murugu tani bini butano ganbla enga bobai kja kok saine gana ko kaka ni mungkhai to mukta sai khang dekla Anu bu mungkai duit mohon jamatia. ha ekai nung poila ni simi tapsa jora ka bahain kha bini yakung rok improve dang kha mane hama hai dang kha su Bisa hangkuk lah ni mah anu. acha Bahan rok bisa rok ka tingi supro nai ni mani. acha ekai tai chini sengkrak motharong no bum hai no khushi dang ka chini bo mal chuba su manai ba bahai matong jaka sengkrak motharok no Khusi na matong ta. Ke Kai- bisi omai ke suba nang kudui. To bisi tau ni ro omai ke suba wi tau. Oro bi ro mesti ki chakai tong wa. Lo lo belai ni hambai ma ro. Belai ha ba ham la ta. Akan mo ke. doa kon hambai hambai ekai ang teba kito hoka hambai kata